yazi sometimes kuyafuneka umuntu wakho kumvurvaye nje for no reason, kumbhayizise nje alahlekelwe yi-network noba yi-2 days, ukhutshwe ngo-good night obandayo ngo-6, akashiyeke edibanisa o-0 yedwa. Uwesi kaloku le gender inxiba ipeyinti, once bengathi uhappy kakhulu apha endlini ubuqomba ukho responsible for le happiness because kaloku ijana ikabheji nobheja kule nyanga, nalinginomthandazo mosike ndiyiphambanise nje ndilinde nje once ibe ne-3-4 days ingazange apha kum, ndishiye i-TV kwezaa channels fragile, ezaa nto TLC no-Telemundo, ezaa nonsense ndiyazi bazibukelwa nguye qha apha endlini. Athi ilayita nje seyikula 135 amfunayo, ndimthi jeb ndiphele intsini ngelaa xesha. Ndayazi ke iwesa sigufununu uzawurola la mehlo, yayazi ijani sisimenxe somntu mos. Ungayitrayi ke le nto leko yakho i-relationship if uyazazi ujolana ezaa psycho zidume ngothuka indoda, ezaa rascals zasekasi efowunini zijija ibhotile kop kuse phandle, ezaa njubacakazi zingonqeniyo uthatha iimpahla zakho zonke zithi fafa ibleach. Andithethi ke ngezaa nto uzilusi zizawuvele sifumane itshantsi yofeba ugqiba zithi ifault yakho. Yayazi kaloku ubuvavungi abuna-expiry date noba ndingabala iminyaka nobhebi, xa ivukile laa nto ivukile efondini. But ke wethu guys, ngabantu nabo mani lama-age funeka bethandiwe nabo shem belusi benjalo ke.